Бир-эки сорав бар. Адам тувгъанда, шогъар Аллагь шунча йыл яшай деп оьмюр язамы? Яза буса, шо ичип, авария болуп оьлсе, шо нечик бола деп сорай. Нечик оьлсе де, адам ажалсыз оьлмей. Адам бирев биревню уруп оьлтюрюп оьлсе де, шолай авария болуп оьлсе де, нечик оьлсе де, ажал булан оьле, ажалы булан оьле оьлеген адам. Аллагь гёрсетген оьмюр битгенде оьле. Бу ичип оьлген адам оьзюню талайсызлыгъына аламат. Аллагь сакъласын шолай дюньядан гетерден. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Иннамал аъмалу бил хаватими», – дей. Амаллар ахырындан тергелине, дей. Ахыры адамны шолай Аллагь ачувланагъан гюнагь иш булан гетсе, шо аламат шону талайсызлыгъына, Аллагь сакъласын. Бирдагъы адамны суалы: мени къызымдан эри айрылма сюймей, экинчи къатыны. Ону етти яшы бар, оьзю тюз айтмай алгъан. Шо магьарны оьзю салмаса, къады салдырып болмаймы деп айта. Тюз айтса барамы дагъы огъар, етти яшы бар адамгъа? Фалгьасыл, алдатгъан дагъы. Алдатгъан булан башгъа гебини оланы саналмай къалмай, гебин санала. Неге, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар айтгъан: «Саласун жиддугьунна жиддун ва гьазлугьунна жиддун, ан-никагьу ват-талакъу вар-ражату», – деген. Уьч зат бардыр деген. Оьзюню гертиси де герти, масхарасы да герти деген. Гебин къыймакъ да, къатун салмакъ да, дагъы бир салгъанда къатунну, идда битгинче бир-эки салгъан буса, къайтармакъ да. Шу затлар да, гертиге айтсанг да шоланы, масхарагъа айтсанг да, болуп саналып къала. Шоланы ичинде шо гебин къыймакъ да бар. О саялы о алдангъан булан, о алдатгъан булан гебин бола, ону къатыны о. Гьали энни салмай буса, о къызынг айрылма сюе, о салмай. Шогъар шулай ёл бар шариатда. Хулъ деп айта огъар. Хулъ деген зат, шогъар шо къызны адамлары: «Нечакъы берейик сагъа? Берейик сагъа, мал берейик, сал», – деп, мал берип, акъча берип салдырта шону. Алгьамдулиллагьи вагьдагь, вассалату вассаламу ала ман ла набийя баъдагь. Бугюн ваъзабыз, Аллагь буюрса, шу бир гьадисден болажакъ. Бу гьадис Тюрмюзи оьзюню Сунан деген гьадис китабында эсгерген гьадис бу. Дагъы гьасанун гъариб деп багьа да берген. Булай бу гьадисни маънасы Сагьигьу Муслимде де бар. Дагъы токъташгъан гьадис. Шуфайю Асбагьи деген адам айта: «Мадинагъа гирдим, – дей, – Мадина шагьаргъа. Бир адам бар, – дей, – халкъ оьзюню къырыйына, дёрт ягъына жыйылгъан бир адам бар, – дей. – Мен айтдым, – дей, – шу кимдир деп. Булар айтды, – дей, – бу Абу Гьурайрат деп айтды, – дей. Пайхаммарны асгьабасы Абу Гьурайрат, радияллагьу ангьу. Бугъар ювукъ барып, муну алдында олтурдум, – дей. Бу адамлагъа гьадислер айта эди. Сонг бу токътагъанда, оьзю янгыз къалгъанда, адамлар да гетип, бугъар айтдым, – дей. Дагъы магъа бек булай тилеп айтдым, – дей. Магъа бир гьадис айтсанг, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан сен эшитген, дагъы эсингде къалгъан, шолай сен билеген бир гьадис айтсанг деп айтдым, – дей, бугъар. Абу Гьурайрат айтды, – дей, радияллагьу ангьу: «Этейим, мен сагъа Айтарман гьали гьадис деп айтды дей. Магъа Аллагьны элчиси айтгъан гьадисни айтарман, мен эсиме де алып, мен билеген гьадисни айтарман деп, сонг шулай бир аваз этип, эсден тайгъан йимик болуп къалды дей. Шолай бираз заман токътап, бир айыкъгъандай болуп, дагъы да айтды дей. Мен сагъа айтарман гьали гьадис деп айтды дей. Аллагьны элчисинден эшитген, муна шу уьйде бизин булан менден де, оьзюнден де къайры адам ёкъ эди. Янгыз эдик деп айтып, дагъы да шолай аваз этип, дагъы да эсден тайгъан йимик болуп къалды дей. Дагъы да шолай бираздан айыгъып, дагъы бетин къоллары булан ишиди дей. Айтды дей: «Мен сагъа айтарман Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан гьадисни, муна шу уьйде оьзюнден де, менден де къайры адам ёкъ эди», — деп дагъы да айтып, дагъы да аваз этип, бек гючлю аваз этип, йыгъылып къалды дей, эсден тайып. Магъа багъып таяндырдым дей, ону йыгъылгъан еринден тургъузуп, магъа багъып олтуртуп, таяндырып турдум дей. Сонг айыкъды дей. Сонг айтды дей: «Магъа Аллагьны элчиси айтды», — деп айтды дей. «Аллагьу Таала оьр болгъан, къыямат гюн болгъан заманда къулларына тюшежек, оланы арасында гьукму этмек учун. Бары да халкъ тобукъларындан тюшюп болажакъ. Биринчилей Аллагьу Таала чакъыражакъ шо гьукму этмеге Къуранны жыйгъан, Къуранны билген адамны чакъыражакъ. Ва Аллагь ёлунда оьлтюрюлген адамны да чакъыражакъ. Ва малы кёп адамны да чакъыражакъ», — деп айтды дей. Сонг Аллагьу Таала айтажакъ шо Къуранны билген адамгъа: «Мен сагъа, мени элчиме тюшюрген Къуранны сагъа билдирмедимми?» — деп. О гиши айтажакъ: «Билдирдинг, гьей Есим», — деп. Аллагьу Таала айтажакъ: «Сен не амал этдинг дагъы шо билген затынгда?» — деп. О гиши айтажакъ: «Мен охуй эдим Къуранны, дагъы гече де, гюн де охуп тура эдим», — деп айтажакъ. Аллагьу Таала айтажакъ огъар: «Ялгъан айтасан», — дежек. Малайиклер де айтажакъ огъар: «Ялгъан айтасан», — дежек. Аллагьу Таала айтажакъ: «Сен сюе эдинг, сагъа палан гиши, шулай Къуран охуйгъан гиши, шулай билеген гиши деген шо атны сюе эдинг сен», — деп айтажакъ. «Сагъа шо ат айтылды», — деп айтажакъ. Сонг малы кёп гишини гелтирежек. Айтажакъ Аллагьу Таала огъар: «Мен сагъа эркинлик этмедимми? Гьеч сени мен биревге де гьажатлы болмайгъан кюйде, дагъы шолай сагъа мен эркинлик бермедимми?» — деп. О гиши айтажакъ: «Бердинг, гьей Есим», — деп, бу бай гиши. Аллагьу Таала айтажакъ: «Мен берген шо эркинликге сен не этдинг дагъы?» — деп. Бу айтажакъ: «Мен къардашлыкъны юрютдюм, шо малдан мен къардашларыма бердим, садагъа этдим», — дежек. Аллагьу Таала айтажакъ: «Ялгъан айтасан», — дежек. Малайиклер де айтажакъ: «Ялгъан айтасан», — дежек. Аллагьу Таала айтажакъ: «Сен сюйдюнг, я не чомарт адамдыр шу деп ат сюйдюнг сен», — деп айтажакъ. «Сагъа шо ат айтылды, сагъа чомарт деп сёйленди», — деп айтажакъ. Сонг Аллагь ёлунда оьлтюрюлген адамны гелтирежек. Айтажакъ: «Сен не учун оьлтюрюлдюнг?» — деп. Бу айтажакъ: «Гьей Есим, сен буюргъан эдинг жигьат булан, къазават булан Аллагь ёлунда. Мен шолай жигьат этип, шонда оьлтюрюлдюм», — дежек. Аллагьу Таала айтажакъ: «Ялгъан айтасан», — дежек. Малайиклер айтажакъ: «Ялгъан айтасан», — дежек. Аллагьу Таала айтажакъ: «Сен сюе эдинг, палан адам не игит адам деген атны сююп, сен баргъан эдинг жигьатгъа», — деп айтажакъ. «Сагъа шо ат айтылды», — дежек. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мени тобукъларыма багъып, къолу булан уруп, деп айта Абу Гьурайра, айтды дей: «Гьей Абу Гьурайра, муна шу уьч адам дагъы Аллагьу Таала къыямат гюн оьзлени жагьаннемни отун оьзлери булан ягъагъан шу уьч адам», — деп айтды деп айта. Гёресиз, къардашлар, бу уллу гьадис, бу уллу, къоркъунчлу гьадис бу. Адам не амал этип къойса да, нечакъы дин тутуп къойса да, Аллагь учун этмесе, таза Аллагь учун болмаса, бир затдан да пайда ёкъну англата. Неге, лап да дин тутгъан адамлар, лап динчилени башчылары санала гьали шунда айтылгъан затлар. Масала, даим Къуран охуп турагъан адам бириси, бириси къазаватда барып оьлген адам, бириси малын садагъа этип тургъан адам. Шулар таза этмеген саялы, гёземелик учун этген саялы, буланы этген затындан бир де пайда болмады. Биринчилей Аллагьу Таала шулардан суал алып, башлап оьзлени жагьаннемге ташлайгъан адамлар болуп токътады. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Аллагь бизге насип этсин таза Аллагь учун юрютмеге динибизни. Аллагьу Таала бизин шайтанны макрусундан, напсны макрусундан оьзю Аллагь сакъласын бизин, я Аллагь. Аллагь кёмек этмесе, адам оьзю этип болагъан зат да ёкъ. Я Аллагь, Аллагь оьзюню рагьмусундан, къаравундан бизин айырмасын. Сонг да бу гьадисден бирдагъы ажайып англайгъан затыбыз Абу Гьурайраны гьашыкълыгъы. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо атын эсгергенде, аваз этип эсден тая, бир тая, эки тая, уьч тая. Шонча да Пайхаммаргъа гьашыкъ адам болгъан. Пайхаммаргъа гьашыкъ болмаймы? Пайхаммар чы, Айшат айтгъан, Пайхаммарны къылыкълары Къуран деп айтгъан. Шолай адам чы, огъар гьашыкъ болмаймы ону гёргенлер, ону булан тургъанлар? Огъар гьашыкъ болмай, кимге гьашыкъ бола? Бу Пайхаммар алайгьиссалам гечинген заман, шонча да шону атын айтгъанда, шо чыдап болмай, шогъар гьашыкълыгъындан, шогъар сюювюнден эсден тая болгъан. Шулай адамлар болгъан асгьабалар. Оьзлени бизге Аллагь шапаатын насип этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.